Learning Slovenian. Lesson topic: Small kitchen tools. Kuhinjska tehtnica. A kitchen scale. Kuhinjski kasovnik. A kitchen timer. Kuhinjski termometer. A kitchen thermometer. Lijak. A funnel. Stiskalnica za česen. A garlic press. Ozemalnik citrusov. A citrus juicer. Tlačilka za krompir. A potato masher. Rezalnik za pico. A pizza cutter. Kuhinjske skarje. Kitchen shears. Copič za pecivo. A pastry brush. Mreza za ohlajanje. A cooling rack. Podstavek za lonec. A trivet. Odpiralec kozarcev. A jar opener. Model za led. An ice cube tray. Strgalo za testo. A dough scraper. Sito za moko. A flour sifter. Papir za peko. Parchment paper. Pekovske kosarice. Baking cups. Kosarice za cupcake. Cupcake liners. Zobotrebci. Toothpicks. Lesena nabodala. Wooden skewers. Kuhinjska vrvica. Kitchen twine. Sirarska gaza. Cheesecloth. Dresirna vrečka. A piping bag. Strgalnik. A grater. Metlica. A whisk. Valjar. A rolling pin. Merilna skodelica. A measuring cup. Merilna žlica. A measuring spoon. Sito. A strainer. Odpirač za konzerve. A can opener. Odpirač za steklenice. A bottle opener.
Kuhinjske skarje. Valjar. Mreza za ohlajanje. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.